Hola muchachos, no sé cómo han configurado, pero en Yamaha 453 así he configurado. Estaba buscando videos y no pude encontrar. Bueno, está hecho este sonidito de Ministerio Kerux en Yamaha en voice. Como primer sonido tenemos SR Dual S, no sé qué dice, pero 148 en este 453 de Yamaha. Bueno, de ahí vamos a avanzar en, bueno, M volumen 90, octave 0, pan 64, reverberación 25, chorus 0, ataque 64, relay 64, cutoff 63, reso 111. Después vamos a dual. En dual tenemos como el segundo sonido, el doble, RS RMPLD 149, volumen 75, octave 0, pan 64, reverberación 35, coros, ataque 59, relay 64, cutoff 60, rezo 127. Bueno, eso es todo. Ahora después, mira, escuchen, ese eco que tiene está puesto en aquí. A ver, ¿dónde está? Tipo de armonía, eco 1 quebrado 8, el 22 en este teclado, pero si van a buscar en otros teclados van a tener que buscar este eco. Su volumen 110. Bueno, todo es éxito nomás de este sonido, nada más. ¿Y qué más les digo? Y suena así. Más o menos, ¿no? Pasa de noche. Y es que estos teclados no son tan... Aquí tienes que armar tus sonidos. A veces no sale.